Ewo eh, my people, my people, kasala don burst o, kasala don scatter. The patriarch and him pikin, Leo Edochie, dem storm our beautiful royal Queen May their place. Papa Pete Edochie, e go take Leo Edochie, my people na hear. E say dem suppose to waka this waka together. Say dem be the head of the family. Say e get things wey Yul Edochie dey enter dey spoil am. Make Leo Edochie follow am. My people, I know say Leo never ask questions in papa. Anything wey the patriarch talk, Leo go say, "Oya, daddy ngwa, ka anyị jee." My people, na so the matter be o. Na so the matter be. Leo Edochie, e dey listen to him papa to the core. Every, well, wetin we go talk sef? All of them dey listen to their papa parents. See this Leo, eh? Just like Yul Edochie, na dem dey plan so many things. The trio, dem dey plan so many things. Papa Pete o, Leo, Yul o, but this time around, na Papa Pete call his son, his okpara say, "Come make we go. Come make you follow me, back me up. We need backup for this. Only me, e go get weight, quite sure. But you know what? If you come, it will be more credible." My people, my people, matter don land o. Tori wowo, tori wowo, no tori wowo, area no clear. Kasala don burst, be say e don scatter for Beraga industry. But I wan first of all greet all of una, eh? Before we delve into this matter, me myself, I come dey ask myself so many questions. As I hear am, I come dey ask myself so many questions. My people, I throw a salute. I greet each and every one of una. Thank you so much for the love, the support, the prayers for Queen May. Trust me, they go a long way. Don't stop. Na Hot Kongosa Gist be this. Please kindly like this video, share this video, subscribe, and drop your comments. They are very, very important. Make we hear from you guys. Wetin una dey think about all this matter? Even how the patriarch and him pikin dem dey handle all this matter. What do you think about it? Ciao! Na like that dem waka go Queen May, their brother place o. As dem see the Edochies, as people wey na their own people wey dem know since now, una know now, this relationship between two families, e don tey wey e dey, right from the days of Queen May papa till now, wey e don scatter. The relationship no good again now, but that relationship has always been there. So dem come use that way, greet them well, welcome them well, give them respect. The Aligwes, they are people with much, much education. Education full their compound well, well. Papa Pete come sit down, he come thank them for the warm welcome and all those things. He come dey ask Queen May and brother say how things, how everything. Say everything dey okay. We thank God. We are okay. God is helping us in our various sectors, but we thank God. Na him the patriarch come say, get something wey bring them come their place, so they supposed to talk am because the thing don dey worry am since. He no go lie anybody because the Aligwes are just like family to them. So why he go come hide am? The thing dey disturb am since. So he say make him come, and Leo, wey na him eldest son, come dey tell am say, "Daddy, I go follow you. You no go go alone." So he say, "Okay, Leo, come make we go." Na him dem go together. Una dey hear, my people, this is the patriarch o, saying all these things. He come tell Queen May family say, and he dey see how things dey be. He dey see how situations dey take place. Say he no know about the Aligwes, but for him, he no talk and see say Queen May and Yul Edochie, they no supposed to divorce. But nevertheless, una listen, my people. But nevertheless, make him talk wetin wey bring am come here. And he wan first of all ask for a huge, huge apology for the Aligwe, their family. Ah, ah. Queen May brother come say, "Ah, apology ke? E don come to that. Wetin happen now? Anything wey we no know, any new something wey we never hear?" He say, "No, I for call May Edochie o." This is the patriarch speaking. "I for call May, my daughter-in-law, tell am all these things. But at a second thought, I feel say it's better for me to talk to a man, man and man, we dey understand ourselves well, well. That is why we come this place here. We know say you are a man and you will understand exactly wetin wey we dey talk. But May go listen to us, we know, but maybe she no go take am as we want make she take am." My people, all this one o, the patriarch come dey talk. Na him Queen May brother come dey tell am say, "Okay, you are right in a way, because women, they are very calm. They no dey even wan know much about this struggle. They just get their own life to live, very calm and, you know, serene life. The patriarch say na so, make Edochie dey very calm, e dey very serene, na quiet woman. That is why we like am. That is why we love am for our family. That is why we no want her make she go. That is why anytime we dey think about all this matter, we dey feel say there was something we could do that we no do well. That is why I come. That is why my son come to tell you say make you please beg your sister May Edochie for us, our daughter. Say we, my son and my other pikin dem, we dey beg her say we no know for no time that Yul Edochie has not been doing his financial fatherly roles. He has not been doing any of that. We no even know sef say na May dey foot all the bills, na she dey foot all the bills alone. We no know. Ah ah. Queen May brother say, ah ah, how una no go know? How una no go know say una son no dey pay school fees? Papa Pete say no. Say the time when he ask Yul Edochie last year, Yul say he was okay, that everything was well documented, that as a matter of fact, he is highly updated when it comes to financial responsibilities. He dey carry am well, make him papa no just worry. Say if him papa no dey trust am, he no dey use him pikin dem play. This is Papa Pete Edochie telling Queen May brother o. So that is why dem come relax. How dem go argue a full grown up man? And as May Edochie for never, never, never wey we dey talk since, she never open mouth talk say, "Daddy o, see o, your son no dey pay school fees o, how we go do am?" She no dey talk am. So we come believe in our son when he tell us say he's updated with payments, say everything dey okay. We come believe am. Not until we hear wetin dey happen for medias. Na for medias wey we hear am, the thing, na heavy shame for our family. You no know for village how people dey come dey talk now say, ah, how the Edochies go leave one woman to pay school fees, do everything. The thing na heavy shame for our family, for everybody around us. People dey call us, dey drag us now because of wetin wey Yul do. Please help us beg May. We come here, my son and I, we bring blank check. Make May talk how much wey she need, wey go cover throughout this year and next year also. We go wan give her the money. That's why we say make we come the side wey you dey, wey na the brother, for you to bear us witness say we are asking for an apology, and at the same time we are ready to do amendments. I dey talk am since say every family get im own up and down. Our own, God don put am like this. Wetin we go do? We go foot am with our full chest. We cannot do anything again, but we want to make amendments in that aspect. Say the shame wey dey fall for our side right now, even in the village, people wey dem dey respect me, dem dey call me Ebubedike. Dem come dey feel say I support my son, make e no pay my grandpikin their school fees. Please, we want make you tell your sister May say make she calculate how much wey she need now, the one wey remain, and next year, as September next year dem go enter school, other things, make she just talk am. We dey ready, we dey out, we go pay everything, make she no disturb herself. This is the patriarch, my people o. Na him come dey talk outside, dey talk, dey tell Queen May brother say please, na him dem come for. Dem wan do amendments. Say dem no know, maybe because of that thing Queen May dey vex, she no wan reconcile with Yul. Una dey hear? Say dem come dey think say maybe that is why Queen May kwa dey think say as Yul no dey even pay school fees, what is the essence for her to reconcile? Maybe that is one of the greatest reasons wey dey hold, wey Queen May no dey even accept to give Yul a second chance. So they are here for amendments. They no want any kind of family misunderstanding because they are family and they will continue to be family. Children dey in between. So that one, nobody go comot am from their side. It is their own for make dem do well because that pikin dem na their own. My people, huh? The patriarch, e come dey tell Queen May brother o, all these things and more. I'm telling you, no be small something, my people. As the patriarch come dey tell our beautiful royal Queen May brother say, all these things wey dey happen, e dey comot am sleep for im eye. He wan make amendments. Say that school fees, the thing dey pain am. He no know say him son no dey pay. The thing dey pain am because he know well well say dem school na their priority. So how Yul go comot tomorrow talk say him pikin dem read book if he no dey pay their school fees? What kind of a papa be that? Na Papa Pete Edochie o. Leo was backing the father. Leo was telling the father say, "Daddy, you don talk well, na true. That is why we come here, na true, na true." My people, dem talk finish, dem talk finish, dem talk finish o. Queen May brother listen to them. Queen May brother thank them. Una listen, my people, Premier brother really thank them, say, "I thank you people for coming. I no even know say una no know. But as you, Papa Pete Edochie, talk say you no know, the patriarch, you say you no know, say your son tell you all this while, say him dey current with payments and much more. Fine, he is an adult. True, I understand you. You no go follow am for back, wan know wetin wey e dey do and wan know wetin wey e no dey do. But make I ask you," this is Queen May brother dey talk now. "All this while, e get time wey you don ask my sister, say how she dey do with payments, how she dey manage, or just ask her just to know as a grandfather, say how my son dey behave with you when it comes to the pikin their side?" Hey, my people. Queen May brother no close mouth. E use respect dey ask the patriarch question. Say because e don take time now, and you know say na only she dey there. Your son is not there for now. At least, e get time wey you don call am say, "My daughter o, I say make I check on you and my grandpikin dem, and then how you dey manage everything inside house, even their education," or you just say make you send am some money, make we know, because e get as e be. Me sef, I dey surprised say you no know. It's been a long time, and many things don happen. The normal thing be say na for make you know sef say your son no dey pay school. Papa be say no. Say he no know anything. Say as a matter of fact, if he call Queen May, he no know why, but nothing dey make am make him suspect say na only May dey foot all the bills. Nothing dey make am make him suspect, because Queen May, she never tell am one day say, "See wetin wey your son dey do o. See your son no dey bring money o. Your son never," she never tell am that time till now. So he no even suspect that aspect. And him come dey see the pikin dey go school, everything dey go well. As him dey watch his Ada Daniel, him dey for uni, he know say everything dey go well. He now believe his son's side and accepted say, "True, true, my son, e dey pay school fees." Hey, my people, my people, my people, yawa don gas. Queen May brother, she no argue with any of them, but Queen May brother let them know say he no dey buy that side. My people, make we talk true. Na who go buy that side? Say the patriarch no know. Me myself, when I, Queen May brother, she no even say, okay, e no unto say, "Ah, na true o, you dey talk true, nobody knew." No, no, no. Queen May brother let the patriarch and also Leo to know that he is not believing that their own side. Say Yul was not paying and them, they never knew. No, my people. Any normal human being go know say there is something fishy. Yes, the patriarch, one way or the other, na Yul now. Yul don tell am say, "Daddy, I no go pay their school fees. I no go pay am. Make she do wetin wey she wan do. After all, no be she dey get endorsement." Yes, Yul go don tell him papa. My people, una get, we know that he go don tell am. But in all, wetin wey come sweet me pass na how Queen May brother come tell the patriarch say, "No amount of check now wey una go give my sister, wey I no know if he go even pay all those time wey una son no pay school fees. But make I tell you one thing, I no be my sister. I will communicate with her and I go get back to you people." Na so Queen May brother come tell Ebube Dike say he go communicate with Queen May, tell am all these things, and then he is going to get back to the Edochies. But he wants them to know at hand that the damage has been done. The damage has been done. E get things wey money sef no go fit even repair. Yes, my people, the damage has been done. True, true. Even the patriarch come say, "Oh, eziokwu," say na true, na true. He know, he know. But they don't want this to continue. They want to now come in and start paying and doing what they're supposed to do, Yul Edochie part, especially when it comes to the pikin dem. My people, I no think say Queen May go accept though. I no know for now, but as we know Queen May, I no think say she go accept now. After all, she has been doing it on her own. But still at that, we still never know, because Queen May brother tell them say he is going to get back to them. He's supposed to tell the sister, consult it, and hear from Queen May. If Queen May wants the patriarch and the Edochies to come in and help her when it comes to financial responsibilities. Na him, na the matter wey dey fall now. Na the matter wey dey now. But for you people, my people, I wan ask una something, abeg. Do you people believe that one wey Papa Pete say He no be know all this while. None of them be know because you all told them that he was doing the right thing. Una believe that one? For me, I no believe am. Like Queen May brother, I just dey like him. I no believe am. And I'm happy Queen May brother let them know that he is not buying that part of the story. Anyway, my people, I wan draw my curtains here. I wan rest my case. Na Hot Kongosa Gist be this. Please, do me a favor by liking, sharing, and subscribing. Drop us a comment. Your point of view is valid here. And please, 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 don't stop to